Ciao a tutti E la miseria che spettacolo Oh no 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 su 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 non mi delude subito Non mi delude subito Ma rega siamo vivi non lo so rega Si oh che flip flop ho fatto Spettacolare ok Meglio stare giù o stare su rega Oh zitti zitti E ci va bene Ok No rega forse trucchiamo la No rega questa disgrazia Dove succede mi sa che è meglio stare Cioè centrale e pericoloso Si si andiamo da questa parte rega Dai volevo fare la prima Mica rampa fortunata rega Però qui no è difficile uguale rega Perché non è dritta E no Ok Chi è più trollato di me Vediamo un po' Gabri moz Giovanni Sanfi Ehi Ragazzi si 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 Ok Proprio questo volevo Va bene dai Sesta posizione Sesta piccola posizione Ok Ok bene Oh rega possiamo fare Oh non sono solito Ok Possiamo fare un bel giretto qua Aspettate Ok giriamo ora Al massimo Al massimo E Che ha detto Aspettate No Siamo andati Rega io voglio leggere il messaggio Volevo leggere Che ha scritto Cocco caldo Ma io Dico Allora Qua dovevo andare Ah però è piccolina E si Dobbiamo proprio stare vicini Vicini Ragà Ok Tanto si recuperano Non mi preoccupate Adesso scatta fuori Il mega recupero Devo continuare a leggere Quel messaggio Perché mi sa che ha scritto Cocco caldo Ragà Chi è che vende Il cocco caldo Oh di nuovo La nostra piccola Sesta Ragà Oh forse pure una piccola Oh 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 dios Ma che è stato Dio Ma che è stato Dio Cori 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 Però fa niente Ma come è possibile Ah 18 secondi da boni Oh non so così lontani Che macchina è Ah quella là di Questa c'era Sostante Andrei Questa è pure quella Che hanno messa Da Halloween Rega Allora Oh un po' dios No dove siamo andati Ehi Questa è terribile Prevedo Una macchina terribile Dai Te rimetti Bene Portate Sementi Ok Vediamo un po' Se riesco a reggere Sto messaggio Allora Aveva scritto Cocco caldo Perché Natale Ok No no E poi Bella Wafi Bella Azione Tetra E bella Sanfi Ok Bella Alex Oh Seconda posizione Così dal nulla Rega Quando No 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 rega Aspettate Io non avevo visto Che sotto era così Vi giuro che non me ne era accorto Ehi ehi Venti messaggi No rega Settima Bella Pablo Bella Cataldo Bella Zerazolt Di qua Sì Bella Bonnie Primero ha scritto A Bonnie Sfericolato Scrive No no rega Dai rega Che già Vabbè Marame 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 Ma io dico eh Io devo ritorna Summo Aspettate Come facciamo Così Ok E ma tanto Riendiamo giù eh Grazie Molto gentile eh Allora aspettate E rigirate cortesemente Ok Eh qua rega Vigoli più lenti Non è baccata Sono quelli più pericolosi Vigoli più lenti Rega Metodo furbetto Colpe di frame Rega è super Baccata Dai quando finisce No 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 Sì Senti Oh Zitti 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 Ok Che non me la rifaccio Un'altra riscesa Con questa Siete matti Andiamo Andiamo Allora 28 secondi I check Ancora sono tanti State tranquilli Possiamo recuperare Ah questa pure c'era Allora Credo di sia Andiamo Andiamo Proprio qua dovevi passare Andiamo Allora Che tesori Quinta posizione Grazie GTA Qualche altra piccola posizione Per noi C'è Ma perché Un veicolo Non andate Per favore Accelera Ok fai tipo così Poi così Poi così Poi ci rigiriamo qua E non andare Di sotto Di chi è quella carcassa Ci ho provato a salire Finita leggermente male Allora Qua dobbiamo prendere Un bel ritmo Possibile che era Meglio la macchina Di prima Oh no Su ha salito Eh ce l'ho quella No su entro Qua Aiuto Dai Cortese Oh Che è che mi ha superato Ah no adesso Mi hanno superato Quello Non so in che posizione Sta su Se non lo di sotto Pericoloso Questa mia Veramente pericolosa Quinta per noi Per favore GTA per favore Mamma mia Mamma mia Ma che sta succedendo Oggi Ma perché Non ha continuato La mica rampa Lì Pericolosissima Dai regga Dobbiamo recuperare Almeno un po' Odios Oh una bella Supra Andiamo Andiamo Belli veloci Oh porchita lì No scusami Porchita lì Rami Allora Aspettate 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 Chi altro c'è Eh E ritmo Bello sto ritmo Regà io non so Se toccare qualcosa Sì E vabbè tanto Questa è bella scattante Regà possiamo risalire Allora Come non ce l'hai più No no regà No dobbiamo andare Regà giù Ok Quinta posizione Non c'avevo rami Ma io c'avevo Una piccola Posizione di rami Regà terribile Questa mega rampa Ok Adesso ce la facciamo Vero Oh finalmente Secondo me qua La migliore cosa È il metodo Furco Vento regà Andiamo leggermente Piano E andiamo in mezzo Dai regà Perché Perché Tutte queste disgrazie Oggi Io non capisco Allora è meglio andare Centrali Almeno andiamo veloci Non lo so Lo so Pure la prima gara Del giorno Regà sto trollatissimo Super Trollato Oh Guardate Questo mi serviva Un bel ritmo Sono trollatissimo A chi lo dici Eh però regà Anche col ritmo Guardate Io non ho fatto niente Alex Io non ho fatto niente Regà Per favore Per favore Per favore Per favore Ok Allora Andiamo Alex Quinta Oh regà Ma sempre Sta quinta Basta sta quinta Che macchina è quella Oh Cataldo Mozzo Il primo Che è successo Boni Saliamo Oh la macchina loro Non sono così lontani Regà No no Allora Una disgrazia Ciascuna Recuperiamo Bella pure questa macchina Ok Eh ti pareva Ti pareva Ti pareva Ti pareva Questa teoricamente Ce la facciamo Risalire su Vero Però ci serve Prima Un retorno Giusto Ok E adesso Saliamo su No no Non ha girato Perché non ha girato Regà No ci dobbiamo Ci dobbiamo sbrigare Prima che arriva la fine Sennò siamo nei guai Veramente nei guai Ma regà Ma è stranissima Regà Non riesco a salire No No regà Sono nei guai C'abbiamo pure La posizione Tra me Chi è sti aerei Io Levati Levati Che già sto trollato Gabri mods Aspettate Non sale Regà Sentite Qua Io non respawno Perché Dobbiamo fare Così Teoricamente Poi salta pure poco Teoricamente Ce la dobbiamo fare Ok Dobbiamo rischiare Oh mamma mia Regà Ok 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 Ci è andata bene Ma poi è tirata Proprio precisa Fortunati Fortunati A voglia Oh Alex Da un estorame Perfetto Saliamo Oh finalmente Una bella motocicletta Regà Allora Chi mi ha scritto Non lo so Spero che sia facile Con la moto Tocca un glide Per favore Ah Ci riposiamo un attimo In questo bel glide Non mi colpì La perfezione Vé Mamma mia Pure pavodios Pure pavodios Che bello Che bello Saliamo Io non so se rischiare Con un giro Però questa volta Abbiamo capito Quindi Rischiamo Ma sì Dai tanto Succede tanto Anzi Dobbiamo rischiare Dobbiamo recuperare Sarà una prima E no Seconda posizione Boni ha sbagliato No Di nuovo No Regà Ma io vi giuro Ho girato Che dite sta dentro La mica rampa Prima che me lamento Prima che dico qualcosa Non potevi Non potevi Andare leggermente La Wallrider Se era un F1 Lo potevo attaccare Ma con la Banshee Non credo proprio Che ce la fava A fare Wallrider Per questo non ci ho provato Era meglio Non fare il giro Adesso mi sono beccato Pure respawn Di 50 anni Regà Guardate Oggi Tantissimi respawn Così Lunghissimi Se io vado qua Ma non lo so Perché sbaglio Regà A volte faccio il giro Ah Regà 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 L'importante Non esplodi L'importante Oh Con che stile Oh Regà E non me rovinano No Regà Ma in c'è Voglio Credi Sta famiglia Rampalanto Tranquillo E me becco Pure respawn Di 50 anni Alex Era Sempre il solito Mamma mia Se lo becco Regà E c'è Entra No La posizione Più brutta Ok Ci abbiamo Un po' di osso Regà Per questa Amica rampa Un po' di osso Ma contento Dopo c'è pure Quella regina Si chiama Quella macchina Si ma pure Superato Non solo Trollato Pure superato Ti prego Banshee Cortesemente Ok Non mi piace Stare qui Regà Ok potrebbe essere Ritmo Non andare giù Per favore Banshee No Regà Zitti Retromarcia Ci rigiriamo così Freniamo Bello Ok ok Però siamo vivi Non vi preoccupate Sì sì Siamo vivi Siamo vivi Ok Bella Le bar Allora Angelo Volante Il Podio Vivente È proprio quello Che mi serve Questa macchina Allora ci stanno Altare due discesi Boni Rompiscatole Andiamo Ma l'ha preso il check No Non ha preso il check Teoricamente Eh no Perché non ha preso La macchina Ok Dai regà Ma tutte Ste macchine Tutto a posto Su di tutto Ok tutto ok Facciamo un po' Odio andava Leggermente meglio 36 secondi Dove sta Angelo Volante Dove sta Dove sta Sì si cambia Di mega rampa No no Mannate qua però Ok No no Pablo Zitti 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 Chi sei te Ah no Dai mi sembrava Angelo Volante Invece Giovanni Riga Allucinante Poi senza usare L'altro Metodo Del freno Veramente Arco Un po' Dio Cosa Ha esploso Ha esploso Angelo Volante Riga Non ce voglio Crede Ottima notizia Veramente ottima Riga Spettacolare È boni C'è pure Non sui due C'è pure Boni Riga Nella seconda posizione Può darsi il giretto Non me lo sparo Allora qui possiamo frenare Il regolamento dice di sì Andiamo Questa regina Riga Cori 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 Ci portiamo questo bel podios A casa Riga Per favore Aeri State Calmi Allora Se noi stiamo qua Da un ritmo Gradevole Almeno A fine Amica rampa Ok Che sta a fare Quella Idra Bello Sto rimbalzo Oh no Ti prego Regina No Retromarcia Siamo vivi Siamo vivi Mamma mia Mamma mia Mamma mia Riga Mamma mia Pure Seconda posizione Fantastico Do sta Cataldo Sta lì Grandissimo Riga Io c'ho paura E Cataldo Va a conclude Che io c'ho paura Che arrivano 70.000 aerei Che Mega rampita Riga Veramente Allucinante Cataldo Vai Da piazza Prima Resta Fa complimenti Come Che ero F1 Gabri Mozzo Me ne spingi Cortesemente Cataldo Gentile Cataldo Da Cataldo A tappia Sta Primera Dammi una mano Gabri Mozzo Andiamo A concludere Andiamo Ragazzi Giro all'ultimo Te prego Concludi No No Ok Ha concluso Ha concluso Gabri Mozzo Fammi concludere Pure a me Ole Ok Seconda Mica rampa Questa Mica rampa È stata creata Da Bonnie Si chiama Mica rampa Fork Mozzo Ringrazio X Bonnie Allora Si parte con Il gogartino C'è anche il Creatore In gara Oh Eccolo Eccolo È partito Secondo Trolliamo Il Creatore Oh No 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 Regà E siamo cascati Allora Mica rampa Gradini È da una vita Che non facciamo La Mica rampita Gradini Ho visto Che era 9 Km Quindi è Perfetta Ad aggiungere Come seconda Mica rampa Regà Ok Zitti Ah il ritmo Non lo prende Però possiamo Fare così Che bene Non mi tamponate Cortesemente Oh Che Niente Sempre più Pericoloso Meno male Che ha messo Il check Subito Qui Pure la scritta PM Grandissimo Ma scusate Un attimo Ma se noi Fiamo un mega Salto Un mega Super Salto Allucinante Grande Che dite Che succede Che succederà Mai Senti Ah vabbè No Non si può andare Fino giù Però regà Guardate che Bersartino Boni No No regà Bella Sanfi Angelo Volante Con la richiesta Poi la mandiamo Eh regà Nono Io pensavo Che con un mega Salto Si poteva andare Direttamente Nella piattaforma Invece no Andiamo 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 Prima era Alex Seu Regà Trollate Alex Seu Trollate Sesta posizione Poi Porca Andate a metti Do sto Dai regà Trollosa Trollosa Piccolina Ma secondo me Dura Questa mega rampa Chi è ancora Trollato Porco Guardino Giovanni Scuso sui Allora Mi ha lasciato In pace Cortesemente Ma chi Ma quanto è difficile Oh Un attimo Ho visto un podio Ma non c'è Nessun podio Allora Se io vado Buono Buono Che ho capito Che con questo Caddy Regà La tecnica Migliore Andare piano Pablo Perché vai così veloce Ah forse perché Il mio caddy È danneggiato Vedete come rimbalza Strano Ma perché Ok ok Ci siamo Regà Dai che dopo Ci stanno altri veicoli Mi sa che ho visto Una bella Winky Guarda Alex Che scrive Che perimelo Che si scrive Vediamo Vediamo Che c'è là sopra Scordate un pezzo Bella Porchitaly Piccola Winky Regà Meravigliosa Andiamo Andiamo Belli veloci Ardali Che fanno Orgirei tu Allora Sui non è che Mi invidi più spesso Ah regà Sto Sto invitando Più che altro Dalla crew Quindi Dipende Chi C'è online Invito Allora Quinta posizione Ah boni Certo mi piace Primozzo Mi rovini ritmo Levati Ah ma Ciao Winky Oh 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 Raga Mi sembrava un altro Mi sembrava tipo un camascio Ma perché Allora Vediamo i check 9 su 22 Sì sì È piccolino Ok Dove sta il check Sta qui Sta qui Niente giretto Raga Eh respawniamo Podios Podios Non mi sa che è difficile Fare il giretto Vai a terrare dritti eh Oddio Mica così tanto però Mi sa che ci conviene Non lo so Non lo so Regà Io c'ho pure Di fare guai Come al solito Però Stiamo recuperando Anche così E questa è la Bella notizia Bella notizia Continua Vero Sì È pericoloso Pericoloso Guardalo quello No Regà Conviene Conviene No Ce lo spariamo Un giretto eh Perché abbiamo il Podios No Rami Perché Rami Gabri Mods Ci ha superato Adesso Adesso Proviamo a fare Un giretto Regà Allora Ma c'è qualcuno Là sopra Un oggetto No ma Si è dimenticato Qualche oggetto In aria Sì Allora Vediamo un po' Com'è questo Giretto Chi hai Più che altro Dobbiamo stare Tritti Sì che ci conviene Regà Far giro Però c'è gente Perdonami Ehi Angel volante Che hai combinato Che zitti Che ci abbiamo Il Podios Zitti Zitti Che Podios Ok Ok Meraviglioso Regà Ma Prima c'avevo Il carer In aperto Che non ci ho Fatto caso E speriamo Che dura Ok Cori Ci va bene Ci va bene Regà Voglia Perfetto Perfetto Allora 32 secondi Da zero Solt Che è successo Regà Che c'ho Questa Bella Seconda No Si è già svanita Che è successo Oh come rami Regà Prima mi avete tutte le posizioni Poi mi avete tutte quante Ah Ho capito No Regà Questo è veramente un problema Zedasolt No Zedasolt Pure io Voglio entrare qua Te prego Dove sto No Ma perché rami poi Perché Non ho Che scemo Regà Il check Ma io non ce voglio Credo Tutti i trollati Credo Mannaggia Boni eh No non ti voglio Trolla Zedasolt Tranquillo Tutti trollati Infatti stati Perché tutte ste posizioni Ma che ne sono Ok Ed il primo era Alex Riuscito a passare Mannaggia D'Alex Alla Zedasolt Per favore Mantieni questo passo E il caddi davanti Ce voleva No No regà Io vado fuori Ho ripreso Ok Portiamoci a casa Questo podio Se va Ok Più veloce Zedasolt Più rapido Mamma mia Regà Mi sono messo Un attimo paura Con quell'aereo Ma non è finita Oh si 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 è finita Primo Primo di che Alex Sei arrivato primo eh Quasi quasi gliela frego Anzi Zedasolt Fregagli sta primera Guarda lui Sei pure fregato La primera Oh Zedasolt No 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 Vai vai Zedasolt Ma conclude Sta conclude eh Zedasolt Ma la frego io eh Ne che posso aspettare Tutto il giorno qua Non ha concluso Vado io Vado io Vado io Perdo Zedasolt Comunque sia Se vi sono piaciute Queste due Amiche rampite Estreme Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Al prossimo video A Ticino A Ticino Tucum��� A Ticino igwald